Enseñansa ta cambia hopi rapido, ta innova y mi ta bisa tambe enseñansa bo mester por planifica bon. Y den caso aki kisas e match entre planifica pa cuminsa cu e opleiding di tweede graads Papiamento, mirando cu aki 4 aña cuanto ta e cuponan cu nos mester, kisas e nan por ta un tiki mismatch, m'a manda señal pa DPS tambe y pa Directie Onderwijs primordialmente, pa nos por inventarisa un rato y asina sinta cu IPA, cu ta esun cu ta bin cu e opleiding aki, pa nan tambe tin un miho direccion. Bo sa kico ta e opleiding cu nos mester a corto plaso. Dus, por ehempel, mi ta wordo avisa cu nos tin scarsedad di wiskunde docenten di eerste graads, cu ta echt schaars na Aruba. Dus con lo nos por asesora esey? Y asina tin otro vaknan cu bo bisa cu tin scarsedad, pero tin otro vaknan cu bo bisa tin demas na moda di papia. Dus e nos tin cu busca e right balance y biniendo back, semper tin scarsedad di docente, mas ta popular y bacaya, pero por ta e diversidad di kico precies nos ta busca, e nos tin cu busca e miho maneho posibel pa por cover henter e field di onderwijs cu necesidad cu mester. Escuchando diferente profesor, experto, lesando un poco di ciencia al respecto di idioma, ta demostra cu berdaderamente si bo haya desde kleuterschool, y bo basisschool, tin un cierto edad, na cuminsamento eigenlijk direccion di idioma materno, dus na Papiamento den caso aki, bo woordenschat ta bira mucho mas hopi y e ta hopi mas miho pa e desaroyo den futuro. Dus ami por bisa, un poco adelanta, mi ta kere hopi den. Awor aki, por ehempel, nos tin un tussenrapport den cuadro di doorlichting y cu Hulanda tabata aki hunto cu inspectie y a tuma luga. Un di aanbeveling, un di recomendacion ta nos taalbeleid hasi un escogencia cu e direccion cu riba bo pais, den caso aki, cu respecto taalbeleid. Pa esey, nos a institui un comision caba cu profesional desde maart nan ta bezig ta reuni cu tur stakeholders. Na december nos ta un rapport final riba esaki y basa riba rapport final e e decision concreto lo tin cu cay. Pero mi opinion ta, mi ta kere berdad, si bo haya desde inicio kleuter, por tal tin ta bisa tin un edad di 8 of 9 aña, den idioma materno les, bo ora educa asina, e ora bo ta capta tambe e otro taalnan, den caso aki, hopi mas miho y ta hopi mas miho pa desaroyo. Pero mi kier ta poco cauteloso pa no anticipa, ma bisa mi opinion, mi ta warda rapport na final tambe y pa nos por tuma decision concreto pa e direccion di enseñansa di henter Aruba.